menanamkan kepada anak untuk mencintai Allah. Jadi senengmu neng anak iku krana Allah. Senenge anak neng wong tua ya krana Allah. Jangan kualik senengmu neng anak perkara somben sing rumah kue. Kecelek sampean. Kita iku rasa di rumah anak, di rumah Allah. Carane Allah ngrumat dengan berbagai caranya Allah. Ya sing ning panti jumbo barang ya termasuk rodok gak tepak ngono ya. Tapi nek Allah noto itu pilihan Allah yang terbaik. Kita memang berharap salah satu di antara anak-anak kita yang merawat kita di usia senja kita. Itu harapan kita. Tapi kalau kita mencintai anakmu perkara anak mbok kongon ngrumat wektu tuamu kecelek. Tapi tanamkan nak. Aku ngrumat sampean iku supaya sampean nuruti perintah ya Allah. Nek diwangi wa ja'ala hakaliyatan baqiyatan fi aqibi. Jadi anak ketika lahir tujuan kita punya anak hanya sebagai penerus sujud, penerus tauhid, bukan untuk ngrumat wong tua. Adapun sok ben sampean di rumah anak itu bonus dari Allah. Bukan tujuan. Bonus. Nek anakmu soleh, anakmu seneng Allah, lah anak soleh mesti gemati gak ning wong tua. Gemati. Bismillahirrahmanirrahim. Tanamkan untuk mencintai karena Allah. Yang ketujuh, yang keberapa? Ana sing 8, ana sing 7. Nabi Ibrahim ketika membangun Ka'bah, yang umroh, yang sudah pernah umroh, yang sudah pernah haji, di sana ada Hijr Ismail, ada makom Ibrahim. Ya muga-muga sing ngurung rono ya keturutan Allahumma amin. Makom Ibrahim itu lebih rendah daripada Hijr Ismail. Kenapa? Makom itu andang. Hijriku andang. Andang cara tukang ape masang boto itu butuh apa? Lah ya kuwi lho maksudnya. Nabi Ibrahim karo Nabi Ismail ketika membangun Ka'bah itu bareng-bareng. Lah, andang yang dibuat Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ketika membangun Ka'bah. Wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Nabi Ibrahim ketika membangun Ka'bah tidak sendirian. Dibantu oleh anaknya yang masih kecil namanya Ismail. Mulane andange Ismail iku dhuwur. Andange Nabi Ibrahim ndek lumrahe bocah cilik ya butuh dhuwur, lumrahe wong tua ya butuh ndek. Dilibatkan dalam hal urusan apapun, libatkan anak. Bapak biyen tuku sawah Murembel niku. Kula niku kelas 3 sanawiyah nang pondok. Kelas 3 sanawiyah cara sakniki ya usia paling 17, 18. 17, 18 cek cah nom, urung ngerti apa-apa. Ngoten niku, le, bapak ape tuku sawah le untuk angker. Murah le 3,5 juta le. Tapi angker. Akeh wong delok sindir runu, iso-iso uru gembletak. Murembel kan. Lah, pripun to, Pak? Lah, dituku piye le? Ya ora apa-apa to, Pak. Lah, kok gak apa-apa iki angkere piye le? Alah gampang. Lah gampange. Umpama Gusti Allah gawe berkah. Iki dadi lantaran sugih murah wae. Dene angker gampang ku kanca sing ahli, klenik-klenik rada akeh. Kok tak kon magrane aku. Hanya memantapkan. Lho, ngoten niku lho dijak rundingan. Dan niku sing nyebabno dulur karo dulur rukun niku sapa? Wong tuwa sing sering ngejak rundingan anak. Nabi Ibrahim selalu melibatkan anak-anaknya, Nabi Ismail untuk taat kepada Allah, untuk beribadah kepada Allah. Mulane nek ngene iki anakmu yo ngerti nek sampean ngaji. Aja sampai anak gak ngerti kita ngaji. Supaya dadi pengiling-iling, iso cerita, bapakku senengane ngaji. Nek iso cerita, mosok kok gak pengin niru.
Ciri mikul dhuwur mendem jero. Niru apa sing dilakoni wong tua, melibatkan anak dalam hal kebaikan atau ibadah. Nek ngekei anak yatim, memberi fakir miskin, jangan lewat tangan kita saja. Kayak ono sampean. Kayak ono sampean. Agar apa? Tahu. Ngekei Pak D Pak Le aja anak istri. Supaya ngerti, oh bapak karo Pak D ini apik. Bapak karo Pak Li apik. Ngekei. Ojo kok nglakoni ibadah slunta-sluntu. Ketonan putih neng masjid kaya malaikat, neng omah kaya demit. Nggih. La ilallah kaya malaikat wayane ning masjid. Neng omah karo anak mencicil. Neng omah karo anak tepak demit. Lakukan kebaikan, ajak anak untuk melakukan yang sama dengan kita, sama-sama kebaikan. Tapi ya itu diskusi. Kula niku anak kula tileh niku pas teng Malaysia. Kelas 4 aku mau mondok, kelas 5 aku pokoknya mau mondok, kelas 6 aku pokoknya mau mondok. Aku pingin sekolah, pingin jadi sopir, pingin warna-warna. Diloroi mboten ben. Ya sakarepmu. Ya sakarepmu. Jangan paksakan kehendak. Ketika ada kesempatan, jangan jalan-jalan. Teng Malaysia, terakhir gue pingin piye to le? Cerita ngene-ngene wae. Lah gue gak kepingin. Abi terakhir kepingane piye? Lah inilah saatnya. Lah Abi terakhir pingin piye? Ceritane. Blueprint kita, misi kita, visi akhirat kita. Sentuh ruhnya. Plek mulai. Bi, wis aku mondok ning kene wae. Tanpa ada paksaan. Mungkin anak jenengan sakniki kok rodok mbawel. Rangkul jak neng ndi gak ono wong diskusi. Seperti yang dilakukan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Nak, saya bermimpi, saya diperintah Allah untuk menyembelihmu. Pendapatmu piye? Bahasa ini sangat sederhana, tapi memberi pandangan kepada kita. Nek karo anak ojo dadi diktator. Sampai dadi diktator karo anak iso nurut usia 1 sampai 13 tahun. Tapi nek wis kadung kelas 3 SMP, ketika brudal wis ora kena diganduli. Iki kok meneng ki do mikir anake dewi-dewi to piye, Mbak? Kok modele langsung mau weneng ngene, anakku piye, anakku piye. Sing ndi anakku ki? Pun kula lajengaken, libatkan anak dalam mengikuti kegiatan kebaikan atau ibadah. Yang nomor 8, Nabi Ibrahim menyiapkan anak-anaknya untuk memimpin dunia. Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Nabi Ibrahim selalu menyiapkan anak-anaknya, diberitahu kamu akan memimpin dunia. Kamu akan memimpin dunia. Ini juga dilakukan bapaknya Muhammad Al-Fatih. Nanti ada satu generasi di mana generasi itu bisa menaklukkan Konstantinopel. Selalu generasi keberapa tidak ada yang tahu. Tapi selalu ditanamkan kamu akan menjadi pemimpin besar. Nah, kita sama anak juga seperti itu. Tapi aku kan wong biasa toh Pak Yai, mosok pantes Nabi Ibrahim kan memang saat itu pemimpin dunia. Pantes umpama anake ngono. Lho. Nabi Ibrahim dibesarkan oleh Azar, oleh seorang paman atau ayah yang dia bukan siapa-siapa. Wa idz qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliyah. Bapak, apakah Bapak menyembah berhala yang tidak mempunyai manfaat atau mador? Nabi Ibrahim tahu posisinya, tapi selalu memberi motivasi anak-anaknya. Kamu akan menjadi pemimpin dunia. Kamu akan menjadi utusannya Allah. Kamu akan menyampaikan ayat-ayatnya Allah. Kita harus biasa menyampaikan seperti itu.
Cung, bapakmu iki aja geleman muni ngene lho, aja geleman muni ngene. Kowe lho ape piye-piye lah paling nasibem kaya pake. Wong cilik turunane kayu klorak ya dadi klorak. Aku nek ngrendeng wali santri ngene gregeten, Pak. Assalamualaikum Pak Yai. Engko sawal ra akeh. Pak Yai, anak kula ni urun mondok mawon pun untung-untungan. Pun pokoke sing penting mondok mawon mboten usah ditekan nemen-nemen. Wong Pak ning ngene sampeyan anake yo piye. Piye menyiapkan generasi kok generasi kayu klorak. Siapkan untuk memimpin bangsa. Bisa lewat cerita mbah-mbahnya, bisa lewat cerita, yang penting ojo cerita no tonggo yo. Kisah-kisah teladan sahabat-sahabat Nabi, bisa lewat cerita. Pokoknya anak itu termotivasi bahwa dia disiapkan oleh Allah untuk menjadi seorang pemimpin. Kulo kawit alit sejak kulo cacat, karo mbok karo yunge ora tau digebuk. Soalnya dipenging karo Sayyid, karo Yiknung, karo Habib Muhammad Ahmad Assegaf sak piturute, bocah iki aja sampe mbok gepuk lho ya. Soale iki sok ben sing mulyakno awakmu. Ini menjadi sebuah mindset Pak Yunge nek didik dia semangat perkara sok ben sing mulyakno awakmu. Padahal mungkin saat itu hanya berupa doa agar wong tuwa duwe anak cacat aja disia-sia. Dan para habaib saat itu saya yakin baca ayat ini. Rabbana wa ba'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayati. Jadi siapkan bojomu yo ngono cak. Nek ngandani anak iku aja wis to sak dadi-dadine urip tambah angel ngene iki, apa-apa angel apa. Mendidik anak tidak boleh diberitahu bahwa hidup itu sulit. Ini akan menginstal otak anak kita untuk mengalami kesulitan yang sampean rasakan. Cung, sekolah sing bener so, cung. Urip kita tambah angel, apa-apa tambah angel. Donya kaya ngene iki, delok ta wong tani garem angel, wae nantur angel. Ngene iki gak sekolah pinter lho piye? Pikirane tek ora kok sekolah pinter, pikiran tek urip kuwi angel. Weh, sing dadi wong tua-tua sesusah apapun kita katakan kepada anak, nak, dunya iku wis ditata pangeran. Nak, uripmu iku sok ben gampang. Direnahno karo pangeran. Aja wedi karo masa depanmu. Duh, ada temen anak enggak kuliah, bapaknya susah. Anaknya enggak kelem kuliah, bapaknya susah. Matur kalih kula. Pripun Pak Yai anak kula mboten kuliah. Pripun masa depane kula pikirane tekan tak kandhani. Dulur kula mboten enten sing sekolah. Apa sing jenenge kamu kuwi lulusan SD di sekolah no SMP ora gelem. Ya urip ya penak ya anake S2. Artine apa? Kita ini disiapkan untuk ngisi donya kongkon dadi wong sing bener, sing apik, sing bahagia. Kok tambah ruwet sesuai versimu? Loh, tokoh-tokoh di dunia ini loh. Pangapunten, akeh sing ora kuliah. Buktine ya baik-baik saja. Lho aku ya ora sekolah. Ya ora duwe ijazah. Ya baik-baik saja. Iki to sing duwe ijazah tambah bakul es. Yo. Duwe ijazah to? Lah ya bakul es. Artinya bakul es ya biasa-biasa saja, bahagia, enggak apa-apa. Donya iku gampang titik. Jangan tanamkan ke anak-anak kita. Dunia itu sulit karena nanti akan terinstal. Saya nggak pernah bayangkan seandainya bapak ibu kulo tidak diwasiati Habib mulyakno anak iki, sok ben sing mulyakno kowe yo iki. Nek gak percaya takokno yungi. Ora tahu nyetot, ora tahu ngepuk sebab apa diwasiati saya Said. Sok ben sing mulyakno kowe iki. Tapi itu menjadi sebuah energi yang kuat. Meyakini hal doa mustajab. Nah, sedangkan di luaran sana anaknya normal,
sekolah ringking, tapi wedi karo masa depan. Wedi. Nek gak ngene kok piye, nek gak ngene kok piye, nilaine kudu apik, kok nek gak apik piye. Aku bahasa Inggris, delok rapot kula sing nilai bahasa Inggris, enten sing abang sitok dik piye. Dik piye 6 wis abang to. 5,5 wis abang. Iya. Tapi wong Pak yo biasa yo ora tau ngepuki gara-gara nilai abang. Wis to sing penting kowe salat, ngaji wis apik ngono. Kenapa ukuran ideal kita terhadap anak ditinggikan sehingga anak ini merasa takut dengan keinginan orang tua? Siapkan anak untuk memimpin bangsa dengan bahagia. Rabbana wa ba'ats fihim rasulan. Lumpama Nabi Ibrahim meseni Nabi Ismail, cung sing sabar cung yo. Kowe tak tinggal ning padang pasir, gawe sedih lagi. Kira-kira piye cara kowe wong tuane gak tambah sedih? Cung bapak nglakoni perintah Allah, nek Gusti Allah merintah bapak, kowe ora ngarah disiak-siakno. Kira-kira pede enggak? Pede. Kula niku gadah salah satu budi sing ora tau tak dolani. Kenging nopo gak tak dolani? Soalnya aku nek berdolan tambah sedih kok. Nek ketemu budhe niku mesti le lah kok nasib ngene iki piye le? Sok ben piye le? Kowe nek mergawe piye le? Tambah angel kabeh urip. Aku janji ra ngarah tak dolani. Iki nek tak dolani tambah sumpek aku. Nggih tak dolani paman-pamanku, pakde-pakdeku sing keren-keren. Wis tau urip sing nyata Gusti Allah selesai. Lagi gak wis aku payu rabi bojoku ayu tak gawa ning ngene budi anggeku ben yo tambah semangat lah ngono tak jak dolan rono pisan nuturi bojoku nduk bojo nem cacat nduk yo sing sabar nduk wis tak janjeni nek urung aku sugih ora ngarah tak dolani aku iki repot iki aku ya mestinya bahasa kan kudu menyiapkan generasi Rabbana wa ba'ats fihim rasulan. Mestinya kan bangga, nduk bojomu nduk, ngono kan. Ora kok, waduh. Energi lemah itu mempengaruhi. Energi sambat. Demi Allah, umpama aku gak sedina ndres paling sithik 3 jus. Wong sambat paling aku yo ngeluh, Pak. Isuk 5:30 ana wis teko. Bojo kula srengen Pak Yai. Lah kenging napa? Duweke kula entekno. Lah wi masih ora bojomu, masih bojoku ya srengen aku kok. Lah terus nyuwun ijazahe Pak Yai ben gak srengen. Lah ya ben gak srengen kok njaluk ijazah. Eneng neh sing kebulet utang, eneng sing mergawe gak hasil-hasil eneng. Tapi ketika Al-Qur'an itu punya nur yang kita baca, bendal ya. Cara saiki sedina ana wong 15 sambat kula menter. Biasa. Karena apa? Ya, nurnya mengalahkan sambat iki, Mas. Tapi anak kita itu punya batas kemampuan penahannya ini kalah. Lah sing repot, sing ngeden-ngedeni masa depan gurune sekolah, wis repot. Sekolah sing pinter, ayo kerjakan yang benar, urip tambah angel, golek penggawean tambah ditenteni. Guru kok neror iki piye? Ayo Pak Pra, kudu terok Nabi Ibrahim Pak Pra. Rabbana wa ba'ats, kalian ini pemimpin masa depan, kudune ngono. Kalian ini nanti yang menjadi pemimpin masa depan. Mosok Pak wong gondang pemimpin masa depan. Loh, Mensesnek iku wong tambah rejo, wong dolok gede, wong desa dadi Mensesnek ya kudune ngono Pak Pra. Najan untuk pesimis tapi yuk kudu optimis ngono lho maksudnya. Neng ati boleh pesimis tapi kita harus membuat mereka optimis. Maka ini kemarin di Lamongan tak singgung ketika didik anak. Seorang ayah yang biasa itu ayah yang selalu bercerita. Itu ayah yang biasa. Laris le, esele. Lah piye nu Pak? Walah batine akeh. Itu bapak yang biasa. Bapak yang bisa bercerita dengan anak-anaknya. Yang kedua itu bapak yang luar biasa. Itu bapak yang bisa menunjukkan, tidak sekedar menceritakan, tapi menunjukkan.
menunjukkan. Lebih hebat lagi, ayah yang unggul, ayah yang berbobot, bapak yang berbobot adalah bapak yang menjadi sumber inspirasi bagi anaknya. Tidak sekedar menceritakan, tidak sekedar menunjukkan, tapi menjadi sumber inspirasi bagi anaknya. Cung kowe pingin dadi apa, Cung? Aku pingin kaya bapak. Luar biasa. Cung pingin apa? Aku dadi apa-apa lah, tapi aku gak ngarah lali karo bapak. Bapakku bakul es, aku sampeyan dadi apa-apa lah, tetep perilaku bapak tak tiru, jujure, amanai. Itu berarti bapak yang unggul, bapak yang menjadi sumber inspirasi. Sing repot, bapak ra tau takok, menceritakan ya ora, menunjukkan ya ora, anake mlebu sluntu, bapake metu sluntu. Iki jenenge keluarga sluntah-sluntu. Anak ketemu mboke wedi dianggap mak lampir, bahaya. Ayo mulai malam ini jadilah bapak-bapak seperti Nabi Ibrahim. Bapak yang menjadi inspirasi bagi anak-anaknya. Yang terakhir itu yang luar biasa. Nabi Ibrahim menyiapkan anak-anaknya untuk menjadi pemimpin dunia, Rasul utusan Allah menyampaikan ayat-ayat Allah. Wes, anak kita hari ini mungkin pangapunten ketoke ae sekolahe ringking ya guri ringking 18 selikur lah muridé kabeh pira 22. Saya itu punya teman di Lamongan, Mas Kofik pernah tak ajak, punya 2 kapal. Kapalnya harganya 1, berapa? 1,4, 1,3 atau 4 M satu kapal. Dia punya 2. Pada sekolah ringkeng gurih terus saya paling suka. 2 anaknya dokter semua. 2 anaknya dokter semua. Padahal seumuran gue SMP. Anaknya sekolah kedokteran semua. Tak tanya resepnya apa, Mas? Resepnya apa toh? Gus ya jujur temen piyambak niku urip ning Lamongan, di mana lingkungan niku kan lingkungan sing poya-poya, diemuk pinter nabung, duwe bojo gemati, duwe martua pengertian. Duwe duit 200 juta. Cong, duwe duit 200 juta ndang tuku kapal, mosok kok buruh miyang bae. Miyang niku golek iwak. Tuku kapal lah namung 200 Pak, tak tambahi 200. Lah ngono kuwi duwe emas yo bejo. Wis ngene wae, tak utangi 400, tak sumbang 100. Wis akhirnya yo lunas utangi. Anaknya solehnya luar biasa. Bacaan Qur'annya bagus. Sekolahnya yang sekolah agama dari kecil. Mondok. Dadi kula ngeten. Yo ono yo ringkeng guri dhewe. Ngono ki dibuli cah-cah kaya-kaya bocah kuwi wah langsung ben masa depane suram. Terus gawe geng apa masedu. Apa? Madesu. Gawe geng madesu masa depan suram. Tapi ternyata kan enggak, itu bukti nyata. Koncoku SMP lho, ringkeng guri dhewe. Anake yo dokter yo sugih, duwe kapal lho. Kula ringkeng 13. Tapi yo mau ping pisan ringkeng 13, kadang-kadang ringkeng 8, kadang-kadang ringkeng 6. Ternyata ukuran baku kesuksesan anak yang diperlihatkan di masyarakat itu kadang-kadang beda dengan yang ditakdirkan oleh Allah. Ada satu kisah menarik. Karena Nabi Ibrahim menyiapkan anak-anaknya untuk menjadi pemimpin. Setiap orang besar, orang-orang hebat di dunia ini, setiap pemimpin besar, baik para nabi atau filosof, itu mereka melakukan hal yang melebihi ekspektasi orang lain. Contoh, Raja Iskandar Zulkarnain, yang terkenal dengan Iskandar Muda atau Iskandar Agung, Zulkarnain.
Itu kan diperintahkan dalam surat Al-Kahfi ku, ij'al bainana wa bainahum sadda. Hai Raja Agung, jadikan antara aku, kami dan mereka Ya'juj Ma'juj sadda, tembok penghalang. Tembok penghalangi mungguh wong-wong. Tembok niku yo watu dikai semen, ini tembok. Ini sadda, tembok biasa. Tapi apa kata Zulkarnain? Qala ma makanni fihi rabbi khairum fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Raja Zulkarnain tidak membuat sadda, tapi membuat radma. Radma itu apa? Tembok yang di situ ada timah, tembaga, baja, lempengan-lempengan bahan-bahan logam yang sangat kuat. Sehingga Ya'juj Ma'juj ila yaumil kiamah tidak bisa keluar, barokai rodma. Semua pemimpin besar melakukan hal melebihi ekspektasi pemikiran orang lain. Nah jadi Kang Yoto biyen melebihi batas maksimal. Wong mikir tohawi sok ben payu rabi tora. Sadda melakukan bojone ayu rodma. Rai-rai ini kisah sugih tora. Pikirannya wong-wong sadda tuku mobil iso haji plus rodma. Semua orang besar melakukan hal yang di luar ekspektasi orang lain. Wong bayangno pondok Mayangkawi sih muridnya paling 8 terus bubuk reot itu sadda. Ketika gawe bangunan megah jenenge rodma. Lakukan itu, anak-anakmu nanti jadi pemimpin-pemimpin hebat. Rabbana wa ba'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim. Nabi Ibrahim di Mekah tandus, kering keronta. Bahkan pemikiran akal tidak akan pernah bisa hidup di situ. Orang lain mikir, moso iso urip sadda. Tapi ketika membuktikan ora ono semongko ning kono yono semongko saiki. Ning kono blewah ki lho ono jajal piye to. Padahal sing nandur wong bedrek wong kan. Blewah iso teko Mekah. Barokah doane Nabi Ibrahim. Maka belajarlah dari Nabi Ibrahim. Kemarin 10 hal yang menyebabkan Nabi Ibrahim diangkat oleh Allah menjadi Khalilur Rahman. Sekarang 8 hal yang menjadikan Nabi Ibrahim bisa membuat generasi-generasi dari Nabi Ishak dan Nabi Ismail pemimpin-pemimpin bangsa, pemimpin-pemimpin dunia. Pun nggih, tobat sing ngeden-ngedeni anake tobat. Guru-guru piring lho kon tobat Pak Pra. Aja ngeden-ngedeni murid ta. Lho, murid iku didendeni budreken lho. Di Jepang itu banyak orang bunuh diri itu bukan karena kebodohannya, karena saking pinternya, depresi Pak. Indonesia iki yang sing wis ngeden-ngedeni akan terjadi resesi dunia. Iki sing pinter-pinter wis mulai depresi Pak. Piye carane? Piye carane? Piye carane? Sing pinter-pinter. Iki nyatane. Santai. Iki ora mikir resesi, ora mikir opo. Mikir resepsi. Ya, Masya Allah. Oke. Yang saya ingat dari Nabi Ibrahim dan Ismail menyiapkan anaknya untuk menjadi pemimpin. Dan itu juga yang diajarkan bapak, yang diajarkan ibu. Saya tidak pernah merasa minder dalam hidup. Aku ora tahu susah. Maksudnya orang pernah menganggap sesuatu hal itu rumit, enggak. Iso dilakoni, gak iso yo golek liya, ngono to. Jadi hidup itu gampang dan itu yang selalu ditanamkan. Wis to, pokoke neng dilakoni, gak neng yo golek sing liya, gampang, urip gampang. Semua manusia ditakdirkan untuk bisa menaklukkan dunianya. Terus yang mbok kuwatiri, mulane Ibnu Athail Sakandari teng kitab Hikam dawuh, arih nafsaka minat tadabbir. Istirahatkanlah dirimu dari mengatur masa depanmu. Karena apa yang dijamin oleh Allah untukmu
Tidak akan pernah engkau bisa mengaturnya. Kowe iku melu totonane Allah. Ojo geleman melok ngatur masa depan. Istirahatkanlah dirimu untuk tadbir. Tadbir niku bayangno masa depan sing angel niku jenenge tadbir. Istirahatkanlah, karena semua yang terjadi pada hidupmu sudah tercatat, sudah diatur, iku bagian Gusti Allah, dudu bagianmu. Kowe nek melok-melok tambah repot. Urip iku padha karo tandur pari sing dincepke. Tanaman padi dincepke, wis tugasmu ngencepne, selesai. Sing ngodotno ben Allah, sing nguripno ben Allah, sing manakno ben Allah. Kowe aja melok ngiwangi ngodot. Mati pari mbok encepno mbok utik-utik melok mbok odoti tambah ratok ora modot mati. Bahasanya ngeten iki saged dipahami guys. Wis masa depan itu biasa, enak, bahagia. Masa depannya anakmu itu wis ditoto Allah. Waduh, apa nih Covid senengane ndelok film iki 2045 kudu gawe terowongan ning isor. Bencana semakin banyak. Nek wis gunung meletus, banjir bandang, jadi ketika ada peringatan tiut-tiut melebus ning terowongan. Alah-alah kok mbok pikir ngono barang. Nek kowe taat ning Allah, kowe nurut totonane Allah, umpama ana bencana kowe mati ya swarga. Terus sing mbok pikir apa? Jadi Gus Mbak, wedhus ora tau rapat tentang apa? Kok peranakan ya? Ketahanan pangan buktine sampai saiki yo jek mangan, gak tau mikir ketahanan hidup sampai saiki yo jek urip. Padahal wedhus ora tau mikir. Ora tau rapat. Nggih, rapat ya. Orang bayangkan bumi ini akan penuh seperti ini. Ternyata ya Gusti Allah nikmateni sak covidan wis piro ae. Dulu orang bayangkan beras itu. Itulah yang disebut Allah wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Tapi kadang-kadang yang lucu. Bakul es malah pengajian bisnis materi ini bahasa Inggris kabeh. Lia beli tiopo. Orang itu kalau nggak ingin terlilit hutang, iya, kalau orang tidak ingin terlilit hutang, usahanya langsung upgrade, maka harus ada income. Wis bingung, income lopo? Sing di, iki income, yo income. Di sini pinggirnya, wilo pemasukan. Tandanya orang kaya itu kalau bisnis, kalau dapat income, jadinya aset, bukan spending. Bingung nih, spending apa? Opa. Akhirnya ditimbang opa. Wis rasa rungokno. Ya, enake wong gak ngerti ngono. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita belajar dari Nabi Ibrahim untuk menyiapkan anak-anak kita menjadi pemimpin dunia. Allahumma amin. Caranya menjadi pemimpin dunia 8 tadi, tapi diantaranya jangan pernah menakut-nakuti anak tentang masa depan. Buat anak itu bahagia dengan masa depannya. Pak, aku kuliah gak lulus piye Pak, aku gak ngetokno. Gusti Allah nggawe masa depan ora kok kuliah. Pak, piye Pak, aku gak ngene. Wis tunduk. Totonane Allah mesti sing luwih apik. Bapak lu duwe kanca. Gara-gara gak lulus kuliah, Nduk, jadi pengusaha sukses. Jadi harus selalu optimis menatap masa depan. Ojo sampai susahmu mempengaruhi masa depannya anakmu gara-gara buk dendeni urip sing susah. Sak susah-susah munduk, cek susah bapak dek piye. Ngene sing maki-maki. Ciri sapa penak zaman Pak Harto. Zaman Pak Harto lu Masya Allah mek banyu mikul rong eneng sanyu. Kak katok umpama mikul ra ning sanyu aku bareng katok ra iso mikul lah. Nggih. Nggih to. Zaman Pak Harto rong eneng tol. Kene Ngawi ya Allah dalan cek elek ra karo-karuan.
Sing penak zaman Pak Harto ndang. Ora iso ning ndi. Nggih to. Numpak perahu ketimpul nggih. Masya Allah pun nikmati. Sapa wae sing mimpin negara ki yo nikmati, penak-penak. Nggih to. Wong Indonesia model nek wayah musim politik niku ya Allah. Kaya-kaya nek presidene kusuk terus rakyate melek kusuk. Padahal Indonesia tau dipimpin Gus Dur, dipimpin santri sampean yo utuh ndablek. Oleh yo akeh. Sampean yo tau dipimpin karo Habibie sing cerdas, intelektual, pinter gawe kapal. Kowe yo jek utuh padha ora iso gawe kapal. Nggih to. Wis tau urip iku gampang, wis ditata. Allah itu yang harus tanamkan kepada anak-anak kita. Ojo ruweti anakmu tentang masa depan sing runyam. Yakinkan anak kita, kamu akan menjadi pemimpin bangsa, kamu akan menjadi pemimpin umat, kamu akan menjadi orang yang bermanfaat. Iku. Alhamdulillahilladzi wahabali. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi duh pangeran ingsun ija'al mugi dadosaken tuwani ing ingsun mugi masolati ing wong kang jumenengaken salat. Wa min dzurriyyati lan saking tedak turun ingsun. Rabbana duh pangeran ingsun wa taqabbal mugi ndrampi sapa tuan duai ing donga ingsun. Rabbana duh pangeran ingsun ighfir mugi ngapura tuan limaring ingsun wali walidayya lan maring wong tuwa loro ingsun walil mukminina lan pira-pira wong mukmin yauma yakumu ing dalem nalikane dinane jumeneng apa al-hisabu pemeriksaane amal. Niki dungane Nabi Ibrahim sae kangge kula jenengan sedaya baca di waktu mustajabah kados baca di waktu antara dua khutbah. Doanya Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken kula, jadikan aku orang yang melaksanakan sholat, mendirikan sholat, dan jadikan anak-anak cucuku orang-orang yang mendirikan sholat. Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, terimalah doaku. Cuma karena Al-Quran itu nggak boleh dirubah, doa ini nek ndonga aja wayah wong akeh. Kanjeng Nabi dawuh, la ya ummu abdun qauman, tidak mengimami seorang hamba, mengimami kaumnya. Dia mendoakan yad'u li anfusihim min dunihim, mereka mendoakan dirinya dan tidak mendoakan yang lain. Ono imam ndungani awake dhewe, ora ndungani wong liya. Mufrad ora dijamak. Maka sungguh fa in fa'ala dzalika faqad khanahum. Ono imam kok nglakoni kaya ngono, maka imam itu telah berkhianat kepada umatnya. Kowe wae ndonga, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Wayah dadi imam. Kok ndongakno awake dhewe, kamu mengkhianati umat. Nek wayah ndonga pribadi ya kudu wayah pribadi. Nek ndongakno wong akeh ya kudu diganti jamak. Karena Al-Quran tidak bisa diganti, dongamu ya aja kanggo wong akeh. Donga ngene iki lho. Ketika khotib duduk di antara dua khutbah, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Mumpun apal sedaya nggih? Ya Allah, jadikan aku orang-orang yang mendirikan sholat dan jadikan anak-anak cucuku orang-orang yang mendirikan sholat. Ini Imam Ghazali naik mudari, Masya Allah, tentang bab sholat. Kenapa sholat itu banyak gerakannya? Tidak rukuk tok, tidak sujud tok, tidak berdiri tok,
tidak duduk tok. Ya itulah hidup. Itulah kebaikan. Urip yo kudu gerak, selalu bervariasi, ben gak monoton, ben gak bosen, ben gak jenuh. Hiduplah seperti orang sholat yang terus bergerak, gerakan yang selalu berbeda. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Kowe nek bosen ngaji wiritan, bosen wiritan sedekah, bosen sedekah maca Quran, bosen maca Quran sholawatan. Terus gonta-ganti uripmu riang gembira. Urip ning omah ngopi ora, ngaji ora. Gembur kabeh awake. Sumpah, Pak. Sekali-kali ya metu eling. Apa jadi? Nganyemno pikir. Wong susah-susahi perkara gak tahu. Lah ya wis ngaji wong susah-susahi perkara ora tau zikir. Dadi nek bosan zikir maca Quran, bosan maca Quran sholawatan, bosan sholawatan sedekah, bosan sedekah ngaji. Kebaikan itu variannya harus banyak. Nek eneng karambol dadi biliar wae lho. Bar biliar terus apa? Nah ya tingkatan kita kan beda-beda. Cilik karambol, gede biliar, terus bowling, terus lha sing bong golep. Jadi sing bangsa dolanane variane akeh, kebaikan variannya juga harus banyak seperti salat. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma amin. Rabbana firli. Ini termasuk menyiapkan generasi yang kuat, yaitu orang yang mendoakan orang tuanya, mendoakan dirinya, mendoakan orang-orang yang beriman. Orang yang legor mendoakan dirinya, mendoakan orang tuanya, mendoakan orang-orang yang beriman. Itulah orang-orang yang dicetak Gusti Allah, diridhoi Allah dadi wong gedhe anak putune. Lane kan pesene Kanjeng Nabi tengene Sayyidah Aisyah. Ya Sayyidah Aisyah, kowe aja geleman turu. Sadurunge sampeyan diridhoi wong sak alam dunya. Ya Rasulullah, bagaimana mungkin orang hidup tidak ada yang membenci? Apakah mungkin aku tidur semua dalam keadaan ridho? Mungkin. Ketika engkau sebelum tidur membaca Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina wal mu'minat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat 4 kali. Ketika engkau membaca doa itu 4 kali sebelum tidurmu, maka engkau tidur, orang seluruh dunia sudah ridho terhadap dirimu. Kowe aja turu saurunge ngatamne Quran. Bagaimana mungkin aku bisa menghatamkan Quran dalam waktu yang singkat ya Rasulullah? Bacalah Kulhu, Falak, Nas 4 kali sebelum tidurmu, maka engkau sama halnya menghatamkan Al-Quran. Sebelum engkau mendapat jaminan syafaat dari para Rasul dan Nabi, jangan pernah engkau tidur. Bagaimana caranya ya Rasulullah? Bacalah sholawat. Sholawat Ibrahim ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Sebelum engkau tidur membaca itu, maka engkau tidur dalam keadaan dapat jaminan syafaat dari para nabi dan para rasul. Diridhoi wis, sholawat wis, khatam Quran wis, terus sing nomor terakhir la subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Maka jaminannya adalah dosa-dosa kita diampuni. Sebelum kita tidur, dosa-dosa kita sudah diampuni oleh Allah. Baca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 4 kali. Lah ngene kok ana wong darani ndongakno wong liya ora tekan. Sing tekan iku ndongakno bapak neng apa anak neng bapak. Nek tangga RT iyun gak teko. Lah ya wong Nabi Ibrahim iku yo ndongakno Rabbi firli wali walidayya walil mukminin. Iki mukminin iku
kerabatin apa mboten? Mboten. Berarti kita mendoakan orang lain tekan, karena Tuhan kita sama Tuhan Nabi Ibrahim sama. Surga kita dengan surga Nabi Ibrahim sama. Syariat kita dengan syariat Nabi Ibrahim yang dilakukan juga sama. Syariat artinya yang dibawa oleh Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di doa-doa yang kita pelajari dari Nabi Ibrahim itu kesimpulannya, kita bisa mendidik anak kita seperti cara mendidik Nabi Ibrahim alaihissalam, yaitu dengan 8 tahapan. Yang pertama adalah carilah pasangan yang soleh dan solehah, sing urung duwe bojo-bojo sing semangat dan golek bojo sing solehah. Nek sing wedok golek bojo sing soleh. Nek wis kadung keblondrok piye Pak Yai? Didik sing apik kok dijolno, didik sing apik kok dijolno, lawang guri sing dieling-eling. Iya, dididik sing apik, latihan dadi wali. Nek wis nemen-nemene gak iso lagi lawange diganti. Sing nomor loro yaitu dengan keteladanan. Yang kedua dengan menjadikan lingkungan ada sawah candra di muka untuk pendidikan anak kita. Kalau Nabi Ismail dari Palestina, dari Kanaan, ditaruh di Mekah. Yang keempat, banyak berdoa untuk anak kita. Yang kelima, komunikasi yang baik. Yang keenam, menanamkan rasa mencintai Allah. Yang ketujuh, libatkan anak dalam ibadah. Yang kedelapan, menyiapkan anak menjadi pemimpin dunia. Dan ini kita yang meneruskan Nabi Ibrahim kepada Nabi Ismail, kita kepada anak-anak kita. Siapapun kita hari ini itu gak penting, tapi yang penting anak-anak kita siapkan. Pak Eko yang pengumuman apa mboten Pak? Oke. Suwe-suwe.